Nir malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr banɛ liŋ, kui̱ nɛn tin ca yiɛn rɛy wec kä Malakal. Jɛn banɛ ruac thi̱n ɔnɛ. Ɛnɔ, ti̱ti̱ kɛ inmate kiɛ kɛ nɛy ti ca yiɛn, ti̱ti̱ luaak yiɛn kɛn tämɛ. Banɛ mɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n derɛ subscribe, kä di notification, derɛ jɛ tuany, kɛ wä di lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th da̱a̱n in pay kä la̱r i̱c. Ɛnɔ. Guayɛ. Ɛmɛ ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ nɛy yɛn kɛ ti, kɛ nɛy ti gööl, te Nuäärä thi̱n, te Tɛ̈t thi̱n, te Ja̱a̱ŋ thi̱n, kɛ mix, kɛn diaal kɛ nɛy ti gööl, tekɛ rɛy ti jiɛn kɛ nɛy thi̱n. Diɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɔ ka̱n kɛ thurnikiɛn kɛ ruac, diɛn ɛn ram mɛnɛ kɛ nɛy ti kɔn tin ka̱n kɛ thurnikiɛn. Wa tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nɛy ci naan näk, tha̱a̱ŋdiɛn kɛ cuäär, kɛ nɛy ti mɔ, la̱t kɛ ti jiäk rɛy wec kä Malakal. Tha̱a̱ŋdiɛn bäni wa kɛn i̱ ti dɔ̱ŋ yan kɛ ji̱ ɛ thil duer, ba i̱ yɛn bä rɛy ti jiɛn ɛmɔ. Min kua lat gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy tin ca yɛn, rɛy ti jiɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä Malakal, ɛnɔ. Wa kɛn cikɛ pek rɛy jɔ thilɛ mi käm kɛ raar. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn bi raar kɛ jɛ. Ca lat ɛ wä kɛn ca kɛ luk, thilɛ ka̱n kä mi luk, kɛ ɣöö thilɛ judge. Nɛy ti kɔn ti la naaku la luk, ala judges, wa thilɛ kɛ. Judge ëëdan ëë dee kɛ judge kiɛ dee kɛ luk kɛ kɔr gua̱th i̱ pay wä kɛ pɛth in pay wä. Ca lat ɛ wä jɛn cɛ jiɛɛn cɛ wä rɛy wec kä Malakal. So jɛn cɛ jiɛɛn rɛy wec kä Malakal cɛ wä kä Juba. Ɛnɔ, cɛ wä rɛy wec kä Juba, kɛ kɔr pɛn tëë ci wä. Wa jɛn mi wee rɛy wec kä Juba, wa jɛn ti puɔ̱ny tëë kɛ juey mi di̱i̱t. Wa cɛ cu wän wi̱nɛ mi cɛ cu pek bä cɛ luny jɔk. Ɔ tëë kɛ judge dɔ̱diɛn mi ca la rial kä bän wä mi dee ben kärɛŋ bä cɛ wä lik bä thil ram bee. Lo dee lar wä ni ŋuan dual kɛn kɛ wä bi kɛn kä Malakal kɛ wä ŋäc jɛn wä tëë kɛ ko̱r ɛ tuɔɔk. So dual kɛn kɛ ben Malakal, duɔ̱ɔ̱pdan dee ben kɛ dee raar ɛ yiër kɛn ɛ riey. Ɛnɔ, rɛy yiër bä, ci rɔ nal ben kɛ jɛ kɛ ŋäc kɔn ɛnɔ tëë ko̱r rɛy thi̱n täämɛ. So nɛy tɔ̱ɔ̱k nɛy i̱ pek rɛy thi jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Wa pek din diaal cop kɛn i̱ cop kɛ 134, kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat alo ŋuan kɛɛl. Tha̱a̱ŋdiɛn bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca nɛ liŋ wa tha̱a̱ŋdiɛn naŋ kɛ ko̱r. So mi cia, message dan ci kɔn lat ni kɛ nhiam ni wa yuɔ̱th kɛ kɛ ben la kɛ naŋ kɛ kɛ front line. Ba ji̱ luny. Dɔ̱ŋ ji̱ ram mi ca jek duer mi di̱i̱t ɛn ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca ji̱ bi lɛ näk ni ji̱ kä thi̱ji̱n. Ŋuɛn ɔ bi wä li̱w kä front line kiɛ bi na bikɛ wä näk bi ji̱n cua ran SSPDF kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ku kɛn kɛ käm raar kɛ jɛ. Ram la cuär kiɛ ram mi näk nath la jak ka̱n kɛ kɛn kumɛ Kiir Mayardit ba jak ɔ bä kä front line bɛ Nuääri bɛ kɛ wä näk. Ɛn ɔ ri̱w nɛn diaal kɔn nɛn kɔn kɛ ti, la SSPDF diaal kɔn tin ci wä kä tin ci wä kä Nasir, tin ci wä kä Fangak, ti nyieeny kɛ na kä Fangak kä Pum, kɛn diaal tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ji̱ thi̱jiɛn bä. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ya lat ɣöö nööŋ kɛ rɛy wec kä Juba, ti mɔ ci wä ko̱r bä kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ dan lɛr rɔɔd. Nɛmɛ wacɛ kɔn tuɔɔk ni kɛ 2014, 2015 ëëdan. Cua nɛy ti ŋuan ya kɛp kä Juba, ti la ji̱ Equatoria kɛ Ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn bakɛ bi kɛp, ci Nuɛɛri kɛ kɛp ni kä kɛn kä ko̱r ëëdan. Tha̱a̱ŋdiɛn pay kä luny. A pay tha̱a̱ŋdiɛn pay kɛ luny kä Juba, kukɛ lɛ pay ji̱ kɛ ji̱ Equatoria la ci manikiɛn. Ala nɛy ti kɔn in ca dee ya kɛp tha̱a̱ŋdiɛn ni riwdiɛn kɛ ji̱ Equatoria la raar rɔɔd a bar. Gua̱a̱r dan a tekɛ thi̱n kɛn SSPDF bɛ rɛy Nuɛɛri, bi Nuɛɛri bin jiök ɛn ɣöö ɛn ka̱p kɛn jiök ɛn naŋ jɛ duël gɔ̱rkä, gua̱l nööŋnɛ gua̱a̱k ko̱r gua̱a̱th ɛmɛ. So jɛn condition in dan tekɛ thi̱n. Jɛn juɔk dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn bia tekɛ mal ban jiök mi dɔ̱diɛn, bye bye.